Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Un placer y un gratitud grandi pa nos por conta cu boso presencia a traves di boso television na cas of unda cu boso ta awendia cu su cada ken cu su device por wak nos unda cu ta y pa nos ta un placer en berdad di por conta cu boso sintonia. Awe nos a bay conversa cu un persona cu den e ultimo dianan, bon mi ta kere cu tur miembro di di e gabinete, di e tren di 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 gobierno ta den noticia pasobra tin cosnan pasando riba tur tereno. Y ta pesey awe nos ta conta cu bishita di señora Ruthmilda Larmonie. Manera nos tur sa e ta conta den momentonan aki cu dos cartera. Su cartera pa cual el a ser apunta pa su partido di SOAW y tambe e cartera di Economia y Turismo. Ke men dos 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 cabay masha pisa cu señora Larmonie tin cu guia. Señora Larmonie bo nochi, bon bini, danki pa ta ahi hunto cu nos, un placer. Bo nochi, danki pa e invitacion y un bo nochi na tur nos televidentenan y tur cu ta sigui nos riba calke media di plataforma. Ya. Den e dianan aki e formato di gobernashon a bira kompletamente otro for di lo normal. Dikon pa covid sen no ta e koho, negoshashon ku Hulanda, etsetera, etsetera. Di mes e konformashon, sorry, e konformashon di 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 semper nos a papia di shen dia pero hoy en dia mi no sa si ta riba 50 of 200 nos tin ku papia pero en todo caso señora minister um, tene momentonan aki kon ta bayendo ku e e e konformashon di gobierno ku ku MFK. Bon, te ainda e ta bayendo hopi bon. Nos por bisa ku manera nos a bin ta antisipá ku ken ku o drenta gobierno despues di elekshon un tin shen dia. Nos awor aki apenas nos tin dos luna den gobernashon i bo ta mira for di e prome dia nos mester a sali i ta kore. Dikon tin masha hopi reto ku pais ta pasando dus e ta otro for di normal. Pero nos tabata ta antisip'é i nos a bin ta ta traha den e direkshon. Pero nos por bisa ku nos ta trahando hopi bon ku MFK, nos ta Nos tin kasi e mesun punto di bista riba e trayektonan, anto nos ta kanando tòg. Laga nos bisa hopi trankil i tin ora nos ta diskutí manera tur organisashon i tur hende kaminda tin diferente di opinion, pero despues nos ta sali for di e mesun porta mirando ku e akuerdo di gobernashon ta nos base pa kual nos ta manehá. Ya. E situashon di koho kisa ta loke a pone ku hopi hende awendia ta reakshoná hopi riba rednan sosial i no tin no tin duda ku rednan sosial ta un termometer awendia aunke tin hopi hende ta papia kisas kosnan ku no tin sentido kosnan ku tin un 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 agenda skondí pakiko mi ta bai publiká esaki i i i realmente no ta un kos di konfia pero si e ta duna sierto guia pa nos sinti unda e kos ta primi den e poblashon. E e aspekto sosial sin duda, e inseguridat di loke mester a sosede ku koho, ku si sen ta yega, ku si sen no ta yega. Na e momentonan aki e ministerio di señora sigur tin tin un responsabilidat grandi pa loke ta e aporte sosial. E aparente kos ku kisa ta importante pa nos papia riba dje, e aparente deskubrimentu di fraude, si mi por yam'el asina, si mi ta usando un palabra robes dispensa mi, pero loke sigur mi a komprondé ku e karchinan den pasado, ke señora por bisa nos di si? Kon kon e situashon ta na e momentonan aki? Bon, e situashon di Kòrsou ta hopi penoso. Nos tin ku kuminsá einanan. Wak, promé ku Covid ya kaba e situashon ekonómiko sosial di nos pais tabata deplorabel. Anto ora Covid a dal aden el a empeorá e situashon. Bèrdat bo ta mira riba retnan sosial tur sorto di diskushon rondó di koho. Nos a bisa e mihó diskushon nos tin ku ward'é pa na momento ku tur dokumento por ta habrí. Pasobra si no nos ta keda diskutí ku otro inkansablemente ku a trese kambio, no a trese kambio, kiko a kambia, kiko no a kambia. Mi ta bisa no ta esei ta importante. Importante ta dikon mester a bin ku e koho, unda nos ta pará den e proseso i unda nos ta bai. I tur kos ku bo ta hasi tin un motibu. Nos tur sa ku e pais promé ku Covid su situashon di ekonómiko tabata hodidu. Kòrsou no tabata tin sèn, ta p'esei ora Covid a dal aden kiko gobièrnu a hasi, kuminsá pidi sosten di likides, pasobra na e momento ei ta tin un presupuesto ku ta tin ku atendé ku un pandemia ku no tabata tin fondo. Oke, promé ku esei gobièrnu ku ta tei promé a bin ku henter un maneho ku nan a yama groeistrategie ku groeiakkoord pa por Kuminsá bin ku e reformanan ku tin ku bin pa nos por tin un ekonomia saludabel. Dikon kada bes nos a mira atraves di añanan ku gobièrnu ta keda hasi apelashon na Hulanda, nos ta keda haña saneamentu di debe, pero nos ta bolbe kai bèk den e situashon. Anto bo tin ku puntra bo mes dikon? Pasobra tin sierto reforma ku bo tin ku atendé kuné. Pero nos sa ku ora atendé ku nan, nan ta doloroso. Oke, dus ora covid a kai aden, ku mester a bin ku tur e lockdownnan, hendenan ku tabata traha normal a pèrdè trabou. Kompanianan a haña nan ku nan ta tin ku sera, nan no por a keda mantené nan gastunan operashonal i tambe gastunan pa paga trahadó. Gobièrnu den e momento a bini ku un par di insentivo, un par di sosten. Gobierno a bisa ok, nos ta ban sostene e gruponan, nos a parti nan por e Ministerio di Asunto Social, Ministerio di Economia. Awor aki mi mes tin tur dos. Ok, esunnan cu ta cu ta den parti di economia, nos ta bin cu sosten pa yuda nan paga nan trahadornan y mantene cupo di trabou. Esey te nou. Kla nan tin ku mantené kupo di trabou, nan tin ku entregá un parti, trahadó tin ku entregá un parti pa por yega pa garantisá kupo di trabou. Chaya banda a bini ku un otro sosten pa esunnan ku tabata ta empresario riba nan kurpa, manera nos ta bisa e zzp'ersnan tambe hay un yudansa. Eseinan por haña un yudansa te ku máksimo 1335 florin. Masha bunita. Despues a bini ku un otro sosten. A bin ku e TVL, kual a yuda e komersiantenan tambe ku nan gastunan operashonal, ke men pa yuda paga nan hipotek, lus, awa, etc. Pa asina garantisá ku e ekonomia no ta kòlèps. Djaya banda di e arena sosial, nos haña nos diripiente ku kandidat di hende ka pèrdè trabou. Promé ku Covid ta tin un kantidat di hende ku no ta tin trabou ya kaba e sifra di desempleo tabata haltísimo. A bin yori ku e idea, oke, ban duna e grupo ku no ta tin trabou promé ku koho, sorry, promé ku Covid un ekis montante ku un kachi kuminda. Ban ku un grupo ku a pèrdè trabou despues di e lockdown, pero no pa motibu di Covid, tambe ta yuda nan ku kachi kuminda. Onderstand trekken tambe ta yuda ku kachi kuminda, pasobra tabata ta biba e idea ku onderstandnan tabata traha banda di nan onderstand. Dus p'e parti ku nan ta pèrdè, ta kompensá nan ku un kachi kuminda. Anto di parti di Krus Kòrá, via di Hulanda, tabata yuda hende ku kachi kuminda. Dus bo ta mira ku diripiente gobièrnu a bini ku diferente sosten pa yuda pa henter e komunidat por a traspasá den e momentonan di mas difísil ku Covid a asotá e pais. Oke. Despues kiko nos a mira? Hulanda a bisa, oke, mi ke yuda, mi ke yuda ku sosten di likides, pero once and for all ta bai tuma e reformanan ku ta tin ku tuma. Anto esei nos a mira ku a bini yore ku un landspakket a bisa e tempu ku mester bin ku un lei di konsenso ku ta sòru pa e reformanan ku ta tin den e landspakket wòrdu implementá. T'esei nos ta papia di dje ku nos ta kaminda nos ta. Na kaminda e gobièrnu a kambia che pa koho, ora nos a yega nos haña pasobra nun hende no por a tuma nota kita ta tumando lugá, pasobra mientras tanto ku e konsepto di lei no yega no yega Tweede Kamer i yega parlamentonan e no ta openbaar. Oké. Awor aki nos haña chèns di mira kiko ta tin den koho punto unu i ku e kambionan ku Raad van Advies a indiká, Raad van State di Kòrsou i otro islanan nos a trese e kambionan ku tin e vershon ku tin riba mesa. Oke ta si ta sufisiente? Pa nos no. Pero nos a bisa nos ta laga nos Raad van Advies bolbe wak e ultimo konsèpt. Dus mi ta haña laga nos ta keda debatí ku otro ku ta tin kambio no ta tin kambio, ami a indiká ku na momento ku e konseptonan bira públiko, Nos ta kuminsá pone nan banda di otro i pueblo mes ta saka su konklushon ku nos ta tin kambio si òf no. Bo ta komprendé? Anto yora nos ta sigui den e trayekto. Dus einan nos ta, nos a sigui den e trayekto pa bin ku e kambionan paso simplemente televidentenan pais no tin fondo. Anto e e. Laga nos yam'el pa bo por risibí sosten di likides. Kada tantu tempu bo tin ku sòru pa un par di reformanan tuma lugá. Bo ta bin ku uitvoeringsagenda. Hulanda a indiká bo tin mag di bini ku mas punto ku abo ta kere ku ta yuda pa bo ekonomia bira resiliente, pero siempre i kuando esunnan ku ta den e landspakket nos lo atendé ku nan. Dus riba e ruta ei nos ta. I mientras tanto bo no kumpli ku e eksigensianan, simplemente sosten di likides no ta bin komo konsekuensia yori ku bo no tin sèn pa paga ni empleadonan, ni duna ningun sorto di sosten, ni duna ningun sorto di supsidio, anto e pais ta kòlèps. Esei ta e realidat ku pais Kòrsou ta bibando aden aktualmente. Ya. Nos a komprobá ku konsientisashon a traves di un sistema bon strukturá, no solamente volúmen pa loke ta trata informashon, guia, orientashon, media, ku mi ta kere ku gobièrnu for di momento ku e pandemia a kuminsá i te n'e momentonan aki, kada un ku su stèmpel a hiba un bon trayekto di informashon i konsekuentemente konsientisashon. Esei ta algu ku mi ta kere nos mester tuma komo un ehèmpel pa diferente otro tereno ku awendia nos mester evaluá kon nos ta hasi pa sigui. Paso e partisipashon siudadano ta mas i mas nesesario kada dia den e e paso nos tur ta uno den den e problema ku nos ta pasando den, ya sea pa salú, ya sea pa ekonomia, pa tur kos. Sinembargo e situashon ekonómiko ta pone ku e parti di belasting ta hopi debil pa hopi kompania, pa hopi persona, pa hopi i pa gobièrnu konsekuentemente. Minister di Finansa a anunsiá sierto kambionan ku a trese kisá speransa di algun grupo, preokupashon den otro grupo, pero ku alafin alafan tur hende mester kumpli. Kon esaki nos por nos por mira komo un transformashon nesesario pa e e futuro inmediato di Kòrsou? Por ehèmpel, nos mester mira ku si akaso Hulanda, aunke nos ta tin masha hopi diskushon ku plan B, etsetera, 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 pero nos mester en bèrdat tin un plan di kontingensia, yam'e plan B, plan C, plan D, pero nos mester kuminsá pensa Kon nos ta bai hasi? Nos no por keda dependé di e tranche di Hulanda, nos no por keda dependé. Den e kaso di señora Larmonie ku tin e responsabilidat di e parti ekonómiko, nos ta mirando ku e kos di refineria ta tardando, nos ta mirando ku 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 e asunto di agrikultura ta un realidat, pero nos ta mira ku ta manera un un kos ku ta manera stagná. Ke señora ta pensando pa nos por Kuminsá mira komo un futuro inmediato di produktividat riba algun tereno, turismo ta keda dependé di Covid, nos ta man'é den un espera ku solamente Dios Todopoderoso por bisa nos unda nos tin ku bai, pero di nos banda ki nos ta bezig pa nos por sali afó. Bo sa kiko ta pasa no meneer Gruber, nos ta na momento ku nos a yega nos ta tumando nota riba tur área ta di nos ekonomia, tin retonan grandísimo. Ke meni awor aki bo tin ku bai wak den e e totalidat kua ta e área ku bo por desaroyá mas lié, ku por pick up mas lié pa tòg bo generá kupo di trabou pa aya banda e preshon por baha un tiki den bo komunidat. Awor e área ku nos ta mira ku ta esun ku ta pick up mas lié ta e área turístiko. Atrobe ku su retonan. Laga nos ta sinsero, e manera ku nos tabata hasi turismo promé ku Covid no ta e mesun manera ku bo por hasi turismo. Pasobra bo tin ku keda tene kada bes kuenta ku, epa, mi tin ku tene kuenta pa tur hende ku mi ta laga drenta mi pais no ta bini ku e virus mi pais, kaminda mi pais no por karg'é. Pero esei ta e área ku mas lié ku bo ta mira ku por rekuperá. Si nos para ketu bo ta mira ku. E área di Europa ta e área di turista mas grandi awor aki. di nos pais den Covid, den luna di yüni, el a kibra rèkòrt. Kenny, ta e área ku awor aki nos ta mira ku a kuminsá pick up, pero atrobe ya kaba retorná a sali. Trahadónan pa traha den e área ei. Hopi trahadó ku tabata traha den e área ei promé ku Covid, na momento ku Covid a dal aden, ku awor ki ta risibí sostennan, no ke bai bèk. Nan ta indiká ku pakiko mi tin ku bai bèk si mi ta haña mi kachi kuminda òf mi ta haña un yudansa, mi ta preferá traha na banda. Loke ku nos tin ku bai hasi ta konsientisá nos komunidat. E komunidat aki por bai dilanti solamente si nos kada un duna di nos parti pa yuda e totalidat. Nos a mira ku awor aki ku e pandemia dal aden nos a mira kon debil nos komunidat tabata ta. Hopi hende no ta paga belasting, hopi hende no ta paga prima, nos ta preferá traha den e sirkuito pretu. Pero nos ta hasiendo uso sí di tur e fasilidatnan ku e pais ta brinda. Pero si nos no ta paga prima pa mantené e fondonan ei, e fondonan tambe ta kòlèps. E ta un sírkulo visioso, no? E ta un sírkulo visioso. Ta p'esei nos a bisa nos e maneho nos tin ku bai hasié nos tur huntu. Nos tin ku ban konsientisá. Pero awor aki nos a drenta, nos a kuminsá mesora ta trahando riba e kampañanan di informashon masal riba tur tópiko. Si mi bin bèk riba e área di ekonomia paso mi ta sumamente kontentu tòg ku pa e tempunan aki mi por ta minister di ekonomia pa mi por haña un bista i komprondé e área ekonómiko di nos pais. Anto mi ta bisa bo kere mi tin kaminda mi ta keda gewoon babuká kon por ta posibel ku e pais aki a drai atraves di añanan ku e struktura ku nos tin sin ku nos tabata ta den problema i ta p'esei nos ta den problema. Kiko mi ke mendi? Pa mi splik'é bon pasobra den tin ora den reunionnan kisas mi ta un tiki muchu direkto anto e e kisas e no ta kai den bon tera asina tur hende pero bo sa ora bo ta bin ku un vishon òf un bista den un área bo ta mira si nos kue nos entidatnan gubernamental, overheids-NV's-nan. Kiko ta ta e motibu ku a bin ku e overheids-NV's-nan? A bisa ta tareanan ku gobièrnu tabata hasi, hopi di nan tambe awor aki ku gobièrnu ta supsidiá, tabata responsabilidat di gobièrnu. Oke, den pasado a bisa mirando ku e no ta e core business dirèkt di gobièrnu, mi ta push'el afó. Lag'é bai riba su kurpa, anto gobièrnu ta supsidiá pasobra e ta keda uiteindelijk responsabel. Kiko nos a mira a tuma lugá? Hopi dje kompanianan aki a bai komportá, la mi yam'é asina, ku nan ta den e merkado di kapital, pero ta kompanianan ku ta risibiendo supsidio di ami ku bo, di kada siudadano. Ta nos ta sòru pa tin e basis komponent pa nan keda, pa nan por hasi, laga nos yam'é keda na bida, sòru pa nan operashon. Pero nos a lubidá ku komo gobièrnu, si kada un dje kompanianan aki no hasi e trabounan ku nan tin ku hasi pa Sòru pa hiba bo maneho pa tin sufisiente entrada pa dividendo bin den ka di gobièrnu, pa gobièrnu por haña sèn p'e injektá den su enseñansa, p'e injektá den su ekonomia, pa asina e sigui krese, nos no ta bai dilanti. Pero ke tu bai kada un dje kompanianan ei tin nan retonan finansiero. Anto ken tin ku bula den kada be? E mesun gobièrnu lesa e pueblo di Kòrsou. Pasobra gobièrnu riba su mes No tin sèn, gobièrnu riba su mes ta hasi, ta hasi, no si amele, ta paga su debenan ku plaka di kada pagadó di impuesto. Ta esei ta entrada di gobièrnu, impuesto ku e ta kobra su siudadanonan, leisha ku su siudadanonan ta paga pa haña sierto servisio. Keme na momento ku no tin eseinan, un gobièrnu no tin fondo di su mes. Ya. Awor, señora Larmonie, señora a menciona un cos sumamente importante di por a identifica cuanto cos tin y cuanto cos nos a, nos a sa di disfruta di dje, pero kisa no al maximo di loke nos por saca. Nos ta mira, por ehèmpel, nos haf. Nos ta papia tur ora di nos ubikashon geopolítiko ku ta sumamente importante. Nos ta mira ku nos tin free zone, ku nos tin, pero tòg nos no ta bira e pais ku industrialmente òf komersialmente den e kaso aki ta saka real probecho manera otro lugánan ku tin e mesun infrastruktura, kisas te asta inferior. E nivel di di edukashon, pa mi usa un palabra na spañó, òf di enseñansa di e trahadónan ta hopi mas abou i tòg nan ta sali afó. Mi ta papiando di e generalidat di e trahadónan, pasobra akinan kualke hóben ku ta bai un skol, mas ku e no ta kaba skol, e tin un nivel bastante kompetitivo pa drenta merkado laboral i por komprondé bon kon e kosnan mester tuma lugá. Mi ta papiando di un persona ku ta traha den un ofisina, mi ta papiando, es desir, ku nos tin tur e elementonan pa nos por desaroyá e potensial ku yama Kòrsou, pero mi no sa si ta e kostumber. Pasobra mi no ke mir'el komo algo negativo, simplemente m'a keda añanan largu studia, studia, studia e pakiko e kosnan no ta bai. I sigun mi ta un kos ku ta den nos den nos memoria sosial ku nos tabata un pais hopi bon i nos no a realisá ku nos no ta hopi bon mas. Mi ta papiando finansieramente i mi ta bayendo añanan ochenta, setenta, añanan ku venezolanonan tabata bin na granel i ku kisá ku kualke pakus chikitu bo ta tin un modo di bida sufisientemente trankil. E taksista tabata biba bon, e e trahadó di pakus tabata biba bon, pero ku e tempu ei E no ta ei mas, anto nos tin ku desaroyá otro kosnan. Mi ta kòrda, sòri ku mi ta un tiki largu, pero djis pa señora, pa mi por splika loke mi ke men. Ku mi a bai ku masha entusiasmo un biaha ku nan a habri na na Hato algu ku tabata manera un sentro di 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 ku yama e kos ei? Un sentro, na spañol nos ta bisa un sentro di akopio, pero kaminda tur e karga di henter e region mester a bini, anto djaki nos mester a manehá e kos. Mi di, ata, tremendo negoshi pa Kòrsou, pero ku no a bai ku e magnitut ku kisas e por a bai. Unda e problema ta sinta? Bo sa, mi ta bezig, mi mes awor aki ta analisá, awor aki ta mi tin dos luna ta sinta komo minister di ekonomia, i bèrdat ora mi tende e historianan ku ta sali afó, segun mi uno nos no ke kita afó ku kisas nos nos gastunan den hasi negoshi ta hopi altu. Esei, esei por ta unu. Esei nos no ke kita ku e no ta, ku e no ta asina. Pero bo sa, segun mi e drive, mi ta kere nos ta muchu sintá den nos zona di konfortabilidat ku ai si mi no sali afó, gobièrnu t'ei, gobièrnu wak ku e ta hasi el'e. Ma hiba pèrdida, si mi ta bin splika ta dikon, anto gobièrnu sòru pa resolvé. Poko di mi a duna un ehèmpel, anto e ehèmpel no ta e ehèmpel di mas bunita, pero loke ku mi ta mira ta ku bo tin gobièrnu, pero tur hende ku ta hasi negoshi ke hasi negoshi ku gobièrnu. Ta mas sigur, no? Si, e ta mas sigur, pero tur hende ke hasi negoshi ku gobièrnu. Anto no e entidatnan di di gobièrnu so, pero tambe e sektor rondó. Esunnan ku tin ku hasi negoshi ban kompetí kontra di otro komo hasidó di negoshi. Mañan ku Dios ke ku mi ke bira empresario, mi lanta un kompania, mi ta duna un ehèmpel di bende paña, mi ta kompetí kontra di un otro. E kompetensia ei bo no ta mir'é. Bo ta mira ku nos ta hasi negoshi na Kòrsou, mayoria hende den e mesun sektor. Sea nos tur ta bende paña. Of nos tur ta lanta troke pan, of nos tur ta lanta hardware, anto yori nos ta keda kome for di otro. Nos no ta asina inventivo ku nos ta bin ku un area ku ta nos so tine. Ketu bai nos ta keda kompetí ku otro riba e mesun kantidat di hendenan ku ta hasi uso di e servisio den e ramo konserní. Entonces segun mi nos tin ku ban pensa muchu mas muchu mas grandi. E loke bo ta trese dilanti awor ta di nos zona franka. Ora bo bai reunion bo puntra atenshonnan, nos tin ku hasi negoshi ku propiedat di pueblo toh? Si. Tur e terenonan. Dikon? Kiko ta e motibu? No ta keda bisa ketu bai nos ta keda wak dikon no por i no bin ku algu nobo. No, pasobra Mi tin ku mi klientenan bin, nos haña nos ku problema bèrdat ku aviashon, pero tin poko problema ku nos tin awor aki no, nos mester a antisipá ku na momento ku nos ta tuma e desishon ei, kiko ta e konsekuensia. Anto einan tambe mi ta sinti falta. Un gobièrnu mester a sa ku na momento ku refineria Isla sera, ki impakto sosioekonómiko e ta bai tin den e komunidat, sea konsientemente ma tuma e desishon òf inkonsientemente pero bo ta yabu ku e resultado. Un ta e trahadónan di refineria so ta bai kas? Tabata bo spin off kompleto, tabata bo, nan no seme tabata bo área ku tabata sòru pa e mayor dividend, divisas ku e pais aki tin. Nos a neglishá. Anto awor aki nos ke rabia ku otro, pero e ta nos mes. Ta p'esei semper mi ta bisa, e ta nos mes. Nos tabata sa añanan promé ku 2019 lo yega. Nos a keda purba, nos a keda bira, nos a keda la, no, si, no, esaki si, esaya no, esaki si, esa. Awe nos ta biba e konsekuensianan. Pero na final, anto einan semper mi ta para ketu. Ken ta karga e konsekuensia? E pueblo. E pueblo ku tambe a pasa den tur e ups and downsnan. E pueblo ku un gran parti di dje ta sin trabou. No dor di covid. Promé ku covid. Pasobra ayera mi a bisa un hende covid a bira e prullenbak ku nos ta tira tur problema den. Pero promé ku covid nos a tin un realidat ku nos no hasi nada kuné. Nos a keda den nos zona, nos ta keda hasi kos na manera nos tin kustumber di hasié. Anto e pueblo ku ta esun ku ta tin ku sòri paga belasting, ta esun ku ta tin ku kumpra kontra di tur e preisnan haltu. Te ta esun ku tin ku kumpra i sòru pa mantené tur e kompanianan na bida, e nuende no ta wak den su direkshon. Ya, ya. Tin, ami, ami ta sinti ku e asunto di refineria a ser manehá un tiki, pa mi usa un frase na spañó, a la ligera. Ke men nos a tuma desishonnan paso e ta mas kumbeniente, pero nos no a premirá Kiko por a sosodé ku te dia djawe nos no tin un refineria funshonando manera mester ta? Anto nos a tuma desishonnan sin analisá, mi ta usa e palabra ku señora a usa, un spin-off ku e kos aki a trese kuné, i mi ta kere ku un tiki pasenshi nos por a sikiera chambuká un tiki mas, pero hende ainda no tabata sin trabou, a lo ménos den e kantidat ku nos tin awor aki. Exactamente. Pero mi ta kere atrobe. Mi ke mi ke bisa sea ta dor di negligensia òf ta konsiente. Anto einan na mi ta. Wak, ora bo ta sintá den stul di tuma di desishon, no ta tur bia bo ta tuma desishonnan ku ta dushi. Tin ora bo tin ku tuma desishonnan ku ta marga tambe, pero bo ta tum'é pa un mihó kousa. Anto, si nos mester a yega na ku otro ku mester a sera e refineria, Mi ta kere tabata ta un desensia di sali bis'é. Anto bo ta prepará tur hende ku tende nos no por sigui bai mas ku e refineria pa motibu A, B, C, D, E, esaki no por sigui, pero mi ta bin ku un otro alternativa, kual ta esakinan mi ta pone. Pero dikon? Pasobra hende sa unda nan ta pará. Awe nos tin hendenan ku no sa unda nan ta pará. Sí, sí, sí. Anto e no ta, e no ta hustu. Ami a tende masha hopi bia, ta p'esei niun persona ku tin relashon den niun di e gobièrnunan ku nos a tin anteriormente por skapa for di un tiki di responsabilidat. Paso e e tabata manera un menasa, manera nan nan ta hu ku e kos ei. 2019 kontrakt di refineria ta bai kaba i esei tabata segun mi dies aña promé ya nan a kuminsá ku e ku e historia ei. 2019 e kos ta kaba. 2019 e kontrakt ta kaba. I kada bia añanan tabata sigui pasa. 2019 te ku nos a yega 2018. 2019 pero ainda nos no ta tin nada prepará. Anto mi ta kere ta falta di vishon. Na segun mi ta 2015, 2016 a kuminsá ku Guangdong Zhengrong, no lubida a kuminsá ku Guangdong Zhengrong a kana un trayekto, diripiente. Na 2017 no a sigui ku e trayekto mas, a bisa ta bai otro direkshon, no ta problema kua direkshon ta bai, pero for djei nos a keda bai atras, bai atras, bai atras. 2019, un dia promé ku e tin ku kaba, hisa tur trahadó, zwaai nan over, pa no ta tin ku tuma e desishon polítiko, ku mi ta bisa tin bia kisas ta desishonnan difísil, pero nos ta awe ta sukkel, sukkel, sukkel ta bai. I e pregunta ku ami ta hasiendo ora ki ku mi ku mi a drenta gobièrnu tabata masha simpel, ora mi a sinta ku RDK na mesa, ki dia e refineria ta habri òf e no ta habri? Laga nos ta sinsero ku e komunidat. Einan nos tin ku yega. Sí, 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 sí. Well, casualmente nos a tin un conversacion cu señor Delanoy pa nos a palabra pa den e siman aki pa nos tin un entrevista, casualmente pa nos compara cu loke nos a papia den e entrevista mas reciente cu nos a tin algun luna pasa, caminda a keda anuncia cu cierto cos ta bay tuma lugar, pero te dia djawe no a tuma lugar. Ayera ta tin reunion entre e operador, su futuro supuesto operador, ku gobierno, etcetera, pa sikiera tin un un noticia ku pueblo por mira ku tin adelanto, pero nos ta mira un stagnacion ku nos te ainda nos no por saca afo kiko ta. Señora Larmonie nos tin ku cumpli ku algun anuncio y ora ku nos bini bek nos ta continua ku mas di nos conversacion den nos programa Bon Nochi Corsou, awe ku nos Minister di Economia, Tambe di e soawe, di turismo, tin tur masha hopi kos. Señor Larmonie tin awor aki. Nos ta back to Jesus. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Lopdemet na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a lo largo di mas ku 30 aña a duna servisio na nos poblashon ku profesionalismo i respet. Un palabra ku ta konta masha hopi mes den e dunamento di servisio funerario, pasobra no ta solamente e seremonia komo tal, Ta tur loke mester tuma lugá, e preparashon, e dokumentashon promé ku nos despedí un ser kerí. I ta p'esei awendia ya e asuntu di morto, pa nos bis'é den bon papiamentu, òf despedida di un difuntu, e no ta un tabú mas, e ta forma parti di nos eskema di bida i nos mester konsiderá komo tal ku nos mester prepará p'e. I ta p'esei tin un empresa ku pa hopi aña a sa di duna servisio ku profesionalismo i rèspèt manera Agencia Funeraria El Señorial ku awendia ta pone na bo disposishon e drive-thru pa asina bo despedí di bo ser kerí di un manera no solamente digno, práktiko, rápido. pero ademas safe pa loke ta trata Covid 19, papiando di rèspèt, dunando kumplimentu na e normanan ku gobièrnu a pone pa loke ta trata servisio funerario. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku ta duna e garantia di konfiabilidat ku bo tin mester ora bo ta hasi un tèst di laboratorio. Dikon? Pasobra no solamente ku nos ta duna servisio pa tur e tèstnan di Covid, pero ademas di esei e servisio tradishonal di laboratorio ta kuminsá den e kadena di kuido ta kuminsá den e laboratorio kaminda tin e diagnóstiko, dòkter sa kon kon e e e e tratamentu mester kuminsá, e pashente sa unda e ta pará i ta p'esei bo mester di un empresa konfiabel i esei ta Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Sambil, Sambil a inisiá ku su proseso atrobe dunando e protokòl di Sambil ta masha estrikto i alabes friendly pa bo kumpli ku tur e rekerimentonan di Covid 19. Pero ademas nos tin un kantidat di aktividatnan na bo disposishon pa bo rekreá, pa bo hasi kompras den un ambiente safe pero ademas grato i ku masha hopi kos pa kompartí den famia. Sambil mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Pasobra Bon Biní tin su karninan bunita korá, fruta i berdura fresku fresku, e preisnan friendly di semper, pero ademas nos ta pone énfasis den e servisio. Fo'i momento ku bo a drenta ku bo a haña hendenan ku ta warda bo pa duna bo tur e tratamentu di Covid 19 ku nos tin, tur e protokòlnan di sanitizer etcetera etcetera. Ademas e compras den un den un ambiente grei di famia, di cas, te momento cu e saco ta ser pone den e baul di bo auto, bo ta bai cu un sonrisa paso esey ta nos intencion. Bon servicio pa nos cliente ta contento pasobra Bon bini ta bo cas. Bon bini ta bo cas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora cu mas ta cumini bo. Yama nos centro di cliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabierne For di shetor di mente te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a continua cu mas cu nos invitado djawe, señora Ruthmilda Larmonie. Nos ta papiando di tur e retonan cu e tin den su ministerio n'e momento, ministerionan n'e momento ni of carteranan n'e momento aki caminda Corsou tin realmente un situacion di, di, mi ta kere cu e palabra ta ta klop precies, di reto. pa nos por sali afó. Tin un tren ministerial trahando pa asina por solushoná tur e problemanan ku tin i nos ta spera ku tiki tiki nos lo kuminsá konosé solushon tras di solushon. E kos di koho, manera señora a bisa un rato pasá i diferente otro ministernan ku a papia, e ta tras di lomba pa loke paso t'esei ta tin i t'esei nos tin i t'esei Nos ta spera ku ta e solushon di e problemanan. Pa bai bolbe papia riba koho, sigun mi ta nos ta gastando tempu ku nos por probechá den otro tipo di kosa. Señora Larmonie, ta tumando hopi pa un minister di ekonomia asumí e kartera. Nos a mira un proposishon di Partido Nashonal di di un di e miembronan di lista, mi no ta kòrda su nòmber awor aki, pero en todo kaso ke a pone ku señora te ainda mester karga e dos karteranan? Bon, e proseso ta den proseso di screening. Ok. E kandidato ta Ruisandro Sentje. Ok, señor Sentje, Ya sí, kaba nos a korekto. komprondé ku tin di e resultadonan a kuminsá drenta aserka formadó, dus nos ta spera ku e proseso aki lo terminá mas pronto ku ta posibel. Ya nos ta haña un minister ku ta pone tur su atenshon na nos ekonomia i ami por pone tur atenshon na e área sosial ku ta un área Sumamente grandi y tin hopi trabou pa traha. Pa mi, pa mi speculá cu comentario di un amigo di mi cu mi a tende bisa un cos, a mi ta trecé dilanti pa señor. E amigo di mi a bisa, No, ta Chong ta bay bira minister, pero nan ta pone e meneer ayi paso Chong no por a bira minister pa motibo di loke a sucede. Ta berdad? No, mi ta haña lastima cu e speculacionnan a tuma luga. Meneer Chong tabata candidato pa minister di Economia pa Partido Nacional di Pueblo. E no a pasa su screening. Partido Nacional ta lamenta esey masha hopi mes, paso nos tur sa y nos no ta duda den e conocemento di area economico Di meneer Chong. I turismo, e tabata diputado di turismo Eksaktamente. tambe. Nos a sigui komo organisashon te nos a apuntá un otro kandidato, awor aki e kandidato ta pasando screening. Dus na momento ku esei ta kla e ta nos minister di ekonomia. Ya. Ami no tin duda ku señor Chong tòg ta keda komo un konsehero, komo un persona Bon, meneer Chong, pa nos di bon ta traha den e e Ministerio di Ekonomia, ku tur su añanan di eksperensia den e ministerio, nos a pone na disposishon di e Minister di Ekonomia den e kabinèt, dus nos ta keda haña su su supòrt durante tur e kuater añanan aki. Ok. Ya, señor Chong tambe den e área di turismo tambe tin sufisiente eksperensia. E tabata diputado di turismo un tempu. Mi ta kòrda pa bai ku señor Chong. Amo nos a avioneta flat tire nos a baha ma ta draai masha hopi riba e pista ambulans desastre ma bai como como periodista pa duna cobertura si mi ta e salida di di un dje ferrynan ku mester a bini Kòrsou hopi e pasa. Señora Larmonie papiando di e e situacion di turismo cambio den oficina di turismo aparentemente e señor Pennycock ku tabata ehersiendo komo direktor, su kontrakt no ta ser prolongá mas, na lugá a bin otro persona. Kiko tabata e motibu ku no a mantené señor Pennycock i kiko ta e fortalesanan di e persona ku ta bin okupá e kargo si asina ta e kaso? Bon, danki pa e oportunidat pa mi splik'é, pasobra mi ta kere tin hopi informashon ku no ta korekto ta tumando lugá. Meneer Pennycook a haña un kontrakt di tres aña seki e gobièrnu anterior p'el a okupá e funshon di di un di e direktornan den CTB. Esei ta loke ku a tuma lugá. E kontrakt ta kaba ocho di òktober di e aña akí. Anto e meneer Pennycook su kontrakt ta terminá, esei ta nifiká ku gobièrnu no ta obligá di ferlèng'e. Nos ta bin bèk riba esei. Si bo mira ku na momento ku a duna meneer Pennycook e kontrakt, mi ta bisa ta 2018, 19, 20, 21, 2018 ora a bai an e kontrakt kuné, awor aki meneer Pennycook tin 66 aña. Dia a bai e kontrakt kuné ta tin 63 aña. Kiko ta, kiko bo ta tuma nota ku no a tene kuenta kuné n'e momento ku a duna e kontrakt? Den e statutonan di CTB tin pará ku e direktor no por tin mas ku e edat ku pa e pais ta e edat di bako penshun. Ke nos tabata tene 60, nos a bai kuné 65. Ke men di awor aki ku e kontrakt a terminá, e meneer tin 66. Oke, bini bèk a duna e meneer tambe aña pasá promé, aña pasá e aña aki promé ku e gobièrnu aki a sinta, segun mi un siman promé ku e gobièrnu aki a sinta, e minister di ekonomia anterior a indiká na meneer Pennycook mondeling, mi ta buska e palabra na papiamentu, Verbal. verbalmente ku e ke dun'é un prolongashon di seis luna di su kontrakt. Oke. Esei e manera ku e kana kuné bou di su brasa. Anto esei e ta bisa, Bon, e minister anterior a primintí mi. Pero ora bo bai wak, ora el a, ora mi a bira minister, pa mi, mi a haña un, un, so ta hunta di komisario ta proponé. Mi a haña un proposishon di hunta di komisario ku ta bisa mi no ta bai pa prolongá e kontrakt di e persona. Pero minister tin ku duna su goedkeuring si òf no. Oke. Ora mi a bai wak den e statutonan di CTB, tambe ta indiká ku si bo ke bin ku un prolongashon mes, e mester ta por eskrito. E no por ta verbalmente. Dus einan tambe bo ta mira ku den e trayekto tin kosnan ku a kana ku no ta a bai bon. Pero aparte dje esei, bo tin ku puntra bo mes, e manera bini pa tres aña pa hasi un tarea, El a haña un dje tareanan tabata ta pa hasi CTB bira un authority na lugá di un board. Ora a mas sinta ku e hunta di komisario pa mi a haña informashon kiko ta ku m'a pasa den e dossier, mi ta bisa pero loke ku ta bai bin kuné henter un struktura nobo kaminda atrobe bo ta mira ke saka gobièrnu kompletamente for di e struktura. Anto lag'é na sektor privá, pero gobièrnu tin ku keda duna supsidio si. Anto e pregunta ta, Nos ta mir'é kaba ora ku ta tumando lugá, ku no tin nada di bisa, pero ora kos bai malu, sèn di pueblo tin ku bai den organisashon. Nos a bisa, nos no ta di akuerdo pa kambia e struktura di un authority, lag'é keda e board manera ta, bo ta mira e trabou di merkadeá e pais, por sigui mesun kos manera ta awor ku bou di struktura di CTB. Dus e proposishon pa a verleng e kontrakt ku 6 luna, lo a hasié bou di e kapa pa e meneer kambia e struktura di organisashon. Dus si m'a tuma e desishon kaba ku lo no kambia e struktura, eigenlijk e motibu pa No tin mas. prolongá e kontrakt no tin mas tampoko. I tin un punto mas adishonal. Ora b'a mira ku e meneer lo keda pa kambia e struktura, pero el a hasié ku yudansa di un organisashon, ma nos ta yam'é un no sé me un te akorda un kompania di Kòrsou. E pregunta ta pakiko mi ta bai prolongá un kontrakt kontra tur reglanan di statuto? Kaminda no ta meneer mes ta bai hasié, pero el a schakel in Ernst Young pa hasi e trabou. Kaminda laga e bestuurder ku ta den schakel direct Ernst bai direct Ernst Young, uno mi ta skapa e gastunan ku ta envolví den henter e kontrakt di meneer Pennycook, ku tabata ta toch best wel un kontrakt hopi lukrativo. Anto nos ta bisa tin ora si nos ta bisa ku nos ta un pais den krísis, si nos ta bati na porta di Hulanda pa sosten di likides, anto nos tin ku tuma tur sorto di reforma ku konsekuensia ku kisas e ta tacha parti di mi outonomia, pakiko nos ta keda despedí sèn den organisashonnan ku ta risibí supsidio di gobièrnu? Anto einan nos ta. E n' ta bai ku tin nada di haber ku e persona, e persona haña su kontrakt, el a yega na su fecha di terminashon, anto loke ku m'a tuma nota ta ku e hunta di komisario a indiká na e persona: bo tin hopi dia di vakashon aden, mirando ku bo kontrakt ta terminá dia 8, kuminsá tuma bo dianan di vakashon vooruitlopend di terminashon di bo kontrakt, kual ta algu ku ta pasa normalmente di pa tur hende den tur organisashon. Dus ami ta haña ku nos ta banda un diskushon sin ta na nodi. Di otro banda, a kuminsá promé ku m'a drenta, m'a un proseso ku a bin ta kana pa reklutá un counterpart pa meneer Pennycook, ku ora e bai, e persona lo mester a sigui. E proseso a kana, te tabata tin un voordracht riba mesa. Hunta di komisario a hasi e voordracht na minister i nada no ta den proseso. Ja. I e kandidato ta un persona E ku ta kandidato pinta loke nos mester? Mi ta suponé, loke ku m'a pidi ta pa e Ministerio di Medio, ku entre tantu a haña e dossier, ku nan por traha riba dje, anto hasi un voorstel na minister. Esei ta e proseso ku nos ta tuma lugá den práktika. Anto minister ta sinta wak un dossier e tin su si, si, si. ministerio ku ta sostené, ku tin ku wak pa mi, bisami ku si tur kos kana bon, anto kiko ta e proposishon i ora subi mesa di minister ta tuma desishon. Ja. Señora minister, ya nos ta yegando na final di nos programa i mi no ke sera sin no, mi no ke despedí sin konsultá un tiki di informashon tokante di algu ku a trobe 13 konsternashon di nos komunidat, ku ta e notisia ku a sirkulá kaminda a konstatá mal uso internamente di e fondonan destiná pa e ayudo sosial pa algun trahadó den ministerio. Kiko a susedé i kon leu nos ta? Bon, a susedé ku a tuma nota ku tin sierto trahadó ku a kometé no sé, aktonan kontra di lei ku montantenan ku tabata ku trabounan ku nan tabata tin ku hasi. Na mi pone netjes asina. Anto ora nos a konstatá esei, nos a entregá un keho na Landsrecherche. Dus awor ku e proseso ta den investigashon. Dus nos ta lamentá atrobe ku trahadónan kisas tin bia ta kai pa motibunan mi no sa kiko ta e motibu, sea pa nesesidat òf pa manera mi mama ta bisa barika yen, pero ta keda nos komo esnan responsabel. Pa denunsiá e akto, e ta den proseso di investigashon i den kuadro di e investigashon nos nos a hasi nos parti i nos ta warda e resultado, anto esei lo ta bai tin konsekuensia pa esnan ku a kometé e infrakshon. Ya. Wèl, mi ta kere ku nos nos a agotá e tempu den un kombersashon hopi interesante ku masha hopi informashon. Tin mil i un kos ku nos por sigui kombersá ku minister, pero lamentablemente tempu no ta permití i loke mi por hasi ta purba di konvensé señora minister pa den algun otro momento bolbe duna nos un espasio, laga e kosnan sigui drai i den un otro momento mi sa ku señora ta fleksibel pa Haña, señora minister, tin bia ta difícil pa haña algun mandatario pasobra no sa kon druk nan ta, pero mi ta kere ku e pueblo mester di e informashon, mester di di e e palabranan. Mi sa ku tin bia te asta un ambtenaar por tin mas informashon, mas sifra, mas kos, pasobra ta nan kos di kada dia, pero nos hendenan ke mira e minister, e minister bisa kiko ta tumando lugar. I mi ta kere ku awe nos a kumpli ku esei, tresiendo Basta informacion di parti di nos invitado, na cual nos ta sumamente agradecido pa su bishita, señora Ruthmilda Larmonie. Un danki especial. Danki y nos t'ey na tur momento pa duna informacion. Un placer y feliz anochi. Feliz anochi na bosan tur p'e sintonia. Te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bonochi Corsou.